hari ini ada mo ka Patokan Jiko. Torang tu cewek hari ini ada explore, jalan-jalan. Jadi ikuti terus torang pe channel ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Dan apa, Vicky? Sana, sana, Vicky. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Ka mana, Vic? Ka Jiko Patokan. Siap? Siap. Naik perahu? Oh, oh, oh. Gas. Iya, yang penting ada air. Torang baru sampe di Patokan Jiko. Iya, dan torang jalan, mau jalan-jalan kan? Ya, iya, torang jalan-jalan dan mungkin ngoni akan lihat seperti apa pemandangan dari Patokan Jiko. Langsung lihat. Lagi latihan outdoor. Sambil refreshing, kita telah melakukan, beberapa atlet melakukan pemanasan dan pemukulan padding. Oke. Terus saksikan kami dalam latihan outdoor. Sasat kali tindis ya, sasat kali. Boleh. Goyang, goyang. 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 Pakai banyak, Bang. Weh, guys. Torang lagi di Tanjung Tanjung Silar, tapi Bolaang Mongondow Timur. Bolaang Mongondow Timur. Dan di sini sudah terpampang jelas, ini sudah berpindah ke Thailand. Jadi bacaannya Welcome. Welcome an itang ung sil er. Ya, jadi itu bahasa Thailand ya. Bukan, karena dia pe huruf semua. Ya. Jadi ini, Pak, Tanjung apa? Tanjung Silar. Nah, ini administrasi nih. Ini pelengkap administrasi. Ini Tanjung Silar. Say hello, Pak. Say hello, Patokan Tanjung Silar. Patokan Tanjung Silar. Iya. Kalau masuk di sini mesti bayar berapa? 5.000. 5.000 satu orang. Oke, dan jadi di sini tempat wisata yang keren sekali dan cukup bayar hanya 5.000 rupiah. 5.000 saja, guys. Ngoni so boleh minum air pante. Masuk ke dalam. Masuk ke dalam. Mandi maksudnya. Oke, langsung ikut torang seperti apa di atas. Yuk. Check it out. Bang. Bang. Bagaimana ngoni pe perasaan ini hari, dang? Oh, kalau kita Senang atau senang, bahagia atau senang. Hah? Senang. Oh, senang. Senang, happy-happy, dan bagus sekali pemandangan di kota, Pante Jiko, Molobok ini. Oh, oke. Iya. Mantap. Dan ini perlu Anda ketahui bahwa ini perjalanan kita, pengalaman kita yang baru pertama kali kita injan di Jiko Molobok sini. Oh, pertama kali? Pertama kali. Oh, Sam so berapa kali? Baru ini. Oh, baru ini lagi pertama kali sama-sama. Oh, untuk kita main-main ke Jiko Molobok dan kita naik puncak sampai kita sampai di atas tebing puncak sebelah. Dan perlu Anda ketahui, di sini pemandangannya sangat bagus. Naik speedboat ada, ada perahu, ada nelayan, ada kapal laut. Alah, hebat. Semua yang terindah. Tunggu, tunggu, tunggu. Yang ada di Oke. Semua yang terindah yang ada di Pantai Jiko Molobok ini. Alah. Dan perlu Anda Oh, ngoni tahu? Siksa. Tapi torang so dapa depe pemandangan. Ya, tapi ini baru, istilahnya baru 30 persenan, ngoni so boleh lia pemandangan di sana. Ini luar biasa pe lala. Oke, guys, dan setelah menempuh perjalanan sekitar banyak jam, banyak jam. Tadi torang so lewat tangga 3000. Dan torang so naik tangga 3000, tapi nda cukup 3000 karena dia cuma 2999 setengah yang tacor. Kurang setengah kong 3000. Setengah lagi kong pas 3000. Nah, torang pas ada di spot yang paling diandalkan di tempat ini. Langsung ini namanya Tanjung Silar. Tanjung Silar. Nah, seperti apa di Kabupaten Bolaang Mongondow. Iya, Bolaang Timur, Bolaang Mongondow Timur. Dan seperti apa depe spot di sini? Langsung lihat. Di sana banyak. Kang Duyung, guys. Oke guys, tempat torang sementara mandi di Tanjung Silar, Bolaang. Ini ada kru dari Kota Buancita Official, ada juga teman-teman. Say hello, say hello. Kaka ade da berenang. Sam, depe aer bagaram? Bagaram. Bagaram skali. Cuma ta. Iyo? Oh, iya dang, oke dang. Jadi bagaimana ngoni pe tanggapan ini hari, dang? Senang sekali atau senang? Oh, senang. Balumpa, balumpa apa? Bilang Sam, nintau balumpa. Alah, berbicara sedikit boleh, Bung Bambang, tentang hari ini? Boleh. Bagus. Pokoknya ini hari is the best. Toh? Dan perlu Anda ketahui bahwa racun tikus hari ini senang sekali, happy, dan ada balumpa di pulau. Pulau apa? Jiko Molobok pada hari ini. Dan perlu Anda ketahui, kalau Sam nyanda nintau balumpa, kalau Bambang racun tikus tau, biar cuma di pende. Wah. Kita ini, yang mana tu malah balumpa dari bawah. Iya, dari pende, iya. Kalau daripada itu ada balumpa, daripada nyanda balumpa, toh? Racun tikus tidak ada balumpa, daripada nyanda balumpa. Toh? Jadi begitu. Dia punya bukan balumpa di atas, balumpa di bawah. Sudah begitu. Oh, iya, betul. Yang penting ada balumpa. Di bawah. Daripada nyanda. Berarti berani juga, eh? Oh, berani. Berani mar cuma di pende. Hah? Mar kalau di atas-atas nyanda bisa. Kayak bawa cerita jahat pa Bambang, kan, SMA. Iya, memang begitu. Eh, baku dapa deng kita apa? Ini, no. Biasa jo, Pak, tuh. Apa segala. Eh, mah. Ini. Mulu apa? Hah? Ya, mesti di bawah dulu. Nyanda, itu so masa lalu. Lewat. Hah? Yang sekarang ini yang berlalu. Nyanda berani balumpa dia, eh. Yang berlalu, biarlah berlalu. Cuma dia yang berani, cuma dia yang berani. Maka kalau dia bukan balumpa di atas, di bawah. Di bawah. Panako, kang. Panako begitu. Berarti berani atau panako begitu? Dari tadi dia panggil-panggil, dia bilang, "Maju, mau balumpa, balumpa jo, balumpa jo." Mau. Ah, mar racun tikus balumpa di bawah. Jadi, sapa pe salah? Dia. Salah alamat kenapa, Bang? Salah apa? Bagaimana salah alamat? Ada bafoto, ada balumpa, toh? Sudah, becus. Yang penting so acak bagitu, daripada sadar-sadar minta apa. Hah? Bilang di kamera, ancam dia di kamera, bilang. Eh, ngana bang cuma tau ngana di atas, di bawah. Di atas ya. Bukan di atas ngana balumpa akang, cuma di bawah. Belum pernah rasa ngana di bawah pa Sam ngana. Tunggu ngana pe mayat ngana ada di bawah. Iya, dan guys, hari ini Sam dan Bambang jalan-jalan di pantai. Ya, di pantai. Apa, di mana? Pantai mana? Pantai. Di pantai apa? Desa Molobok. Weh, Patokan Jiko. Iya. Jiko Molobok. Di desa? Desa apa? Molobok. Jiko. Desa Jiko. Masker, satu suara. Oke. Desa Jiko. Dan perlu Anda ketahui. Buka masker, masker. Buka. Buka tuh masker. Perlu Anda ketahui, kita sudah berjalan semua, putar-putar, toh. Mandi. Masuk, mandi, apa semua di Pantai Jiko. Dan sekarang kita mau masuk di pantai berikutnya yang ada di Indonesia Raya. Timur ini. Oke. Eh, tunggu, torang tanya dulu. Sam, perasaan ada mandi pantai bagaimana? Bagaimana depe rasa? Sadap. Sadap. Apa yang sadap? Apa yang sadap? Depe air bagaram nda? Nda. Nda bagaram? Nda bagaram. Bilang tadi nda bagaram. Ngana pe perasaan bagaimana, Bang? Oh, enak. Bagus. Keliling-keliling kota apa segala. Kota. Kota apa ini? Di Jiko ini. Di Jiko. Keliling-keliling Jiko. Mandi pantai. Mandi pantai, balia orang babalumpa. Ada lia apa lagi? Orang kaya. Eh, ini no. Jangan dusta, ada lia apa lagi? Hah? Kota ada tadi. Yang mana? Oh, cewek-cewek apa segala. Ada. Semua lengkap. Wah, boleh begitu. Boleh. Ngana balia cewek nda? Boleh. Ngana fokus cuma mandi. Kan cuma mandi. Kong berapa banyak air ngana talang tadi? Nana lagi. Ngana tutu hordeng berarti. Mandi. Ngana tutu hordeng. Nyanda tutu. Mandi. Kalau racun tikus ada mandi. Oh. Eh, tunggu, mau tanya pa ngoni dua. Hari ini dia pe perasaan senang atau nda? Oh, senang. Senang. Banyak bos panggil bajalan, toh. Iya. Jadi, mau bilang apa, Bos? Iya, terima kasih, semoga sukses dan sukses terus, dan jangan lupa orang berdoa. Iya. Iya. Next, ngoni mau minta pasiar ke mana? Berikut. Berikut, dari sana dulu. Mau suka pasiar ke mana? Jakarta. Jakarta. Sebelum ke Jakarta, ke mana dulu? Saya kuat, mana kamera? Torang sebelum mau Jakarta bermain di sana, menghadap rumah Bambang dengan sapu di tangan. Tunggu, bukan. Bukan itu. Sebelum mau ke Jakarta, mau ke mana? Mau ke mana lagi? Abis dari ini, ngoni suka mau pasiar ke mana depe berikut? Pantai mana atau mana? Ayong, ke mana, Sam? Ayong, Bapak di Ayong. Di kos atau di Di kos, Bapak, di kos. Di kos. Maksudnya Sam mau pigi di pantai di mana? Suka pigi di pantai mana? Hah? Sini ulang lah. Di mana? Sini ulang. Oh, sini ulang. Ini di mana so ini? Habis ini torang pindah di Tunggu, tunggu, baliang lah. Ini di mana? Oh, habis main di sini, torang langsung balik di Camp. Bonto. Ah, tunggu, tunggu, tunggu. Ino Bonto. Ini di pantai apa depe nama? Jiko. Molobok. Molobok. Di mana? Di mana? Jiko. Malu dia. Dia malu pa cewek. Jadi sampe keinginan ke mana? Abis itu torang mau ke mana? Pasiar di mana? Setelah dari sini. Habis ini mau pindah ke mana? Di mana-mana torang basambunyi akang. Si Antonio, si Dona Budo, bikin salah bakado, di tahu aja, Bu. Itu. Nah, Bambang. Oke. Kalau Bambang, mungkin setelah dari sini torang mau pindah pasiar di mana? Maelang atau Pulau Tiga atau ke mana-mana, toh. Di Bolangitang sana ada, toh. Bolangitang itu di mana? Di mana itu? Di Buroko, di Bolangitang ada yang perusahaan ikang. Tembusan ikang, Bolangitang ikang. Semua yang ujung. Perusahaan punya. Ya, yang jelas ngoni dua sanang ni hari, toh? Oke. Sanang, toh? Senang. Fisik so jadi, fisik jadi. Sudah. Ada latihan tadi, toh? Ada latihan. So jadi. Berarti kira-kira kalau mo se baku mangada ulang, so sapa yang mo untung ni dua? Sudah, nda tahu. Oh, so Sam. Oh, yakin, Sam. Yakin. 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 Sam. Mana? Oh, ini tetap aku ajar. Tetap aku ajar. Weh, jang talalu bamundur. Oke. Jang talalu bamundur, Mas Ciri. Dan kalau mana mau ajar kau kita, mau mampu mana? Ayo. Ai, masa begitu? Aduh. Coba korek pe talinga. Ai, baku korek jo. Kenal. Nda kenal. Oke, guys, itu intinya dorang dua torang so kase sanang-sanang di pante. So berlibur. Iya, dorang dua so cemarkan di pante. Dan dorang dua pe baku sedu. Iya. Dan yang otomatis dorang sanang, itu juga bahagianya torang. Thank you for ngoni yang selalu ikuti torang pe channel. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Subscribe. Oke.